«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Конфликт. Ҡапма-ҡаршылыҡ. Участники конфликта. Ҡапма-ҡаршылыҡта ҡатнашыусылар. Участники конфликта. Ҡапма-ҡаршылыҡта ҡатнашыусылар. Арестованные участники конфликта в Кармаскалах пожаловались на угрозы со стороны полиции из-за обращения к Владимиру Путину. Ҡырмыҫҡалылағы ҡапма-ҡаршылыҡта ҡулға алынған ҡатнашыусылар Владимир Путинға мөрәжәғәт иткәндәре өсөн полиция тарафынан янауға зарланалар. Арестованные участники конфликта в Кармаскалах пожаловались на угрозы со стороны полиции из-за обращения к Владимиру Путину. Ҡырмыҫҡалылағы ҡапма-ҡаршылыҡта ҡулға алынған ҡатнашыусылар Владимир Путинға мөрәжәғәт иткәндәре өсөн полиция тарафынан янауға зарланалар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».